Difu Golf Boys Higher Secondary Pathu Aklamalong Indeng Troxike Rapho Republic Day Mission Pen Kitalon. Niliblem sa sai hemalong ration card akimi keron. Jinthong constituency Howard ke ongdum BJP mate apidong apu sumrong hang ripak pen wai pidam e. Karbi Anglong Live Karbi Prime Time abirtang ton pen arjupanik tha. Pini laki Indeng Troxike Rapho Republic Day arnilo. Bangso arni det piadang along Indeng Troxike Rapho Republic Day arni ningkarong pen kitalon sonsi Karbi Anglong Administration atum chepatyo piponsi Difu Golf Boys Higher Secondary Pathu Aklamalong Republic Day Ketalon Pon. Sayang denga tingpen ada por phai sirke pa por malom Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangari dengpen India alama ingthorpon. Bangso hut non BJP sarkar atum pen Karbi Anglong alongta ason kaching thora sai claim pon bomlo. Kidu kelak arada tuma phanta aki joy pen ration card Ronpon Longlo Pupen, India Prime Minister Narendra Modi, Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma, Lapen Team Karbi Anglong atum Chelangsi, Karbi Anglong Angkang Along ta Kaching Thura Saimo, Klempon Longlo Pusi, Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang, Lam Thea Longpen, Ning Chepon. Karbi Anglong Raikom Sai Ki Lapen Difu Rong Sopia Long Kedo School Satum Pen, Peret Kedam Kachepati Padupon. La Sopi Prek Jam Akhayatum Pen Methang Traditional Ke Kan Chepaklang Pon Rinti. Schoolang Bong Pen Peret Kedam Ke Theknai Ke Cheng Sianong E Erudite Academy Atum Chepalong Pondo. La Pen Hini Anong Elake Difu JNV La Pen Ke Thom Anong Elake Difu Don Bosco Higher Secondary School Atum Pensi Chepalong Pondo. Karbi Anglong Raikom Sai Khiatum ke claim kedam kachepaduk atuma phan lapen kaprek department along ke claim kedam ke me kachepaduk thek atuma phan karcho lapen nong e sitami pajir ponthu. Pining Indeng Troxike Rapho Republic Day ketalon ponalong Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Singh Be, MLA Bidya Singh Ingleng, MLA Dor Singh Ronghang, Karbi Anglong DC, SP EMs MAC pen kedanglok ke ongdong atum chitong dun rinti. News report Karbi Anglong Live. Lakhaing ko rapho nilip constituency ke parlo chokela hawara long ke damtang arkoi ni phaing ko rapho ni nilip lem salong ration card ki mik ke rona jaimek peman pon. Niliblem Sasai Hemalong, Assam Chief Minister Lapen Karbi Anglong Kechari Karbi Anglong Autonomous Council CM Atum Kapin Khata Tingpen, Kidu Kelak Hemi Jangri, Thoi Inglong Kedo Aradatum Ta Sanga Ki Joypen Long Et Nang Chipu, Akimang Pen, Radapan Aki Joypen Ration Card Kironasai Dingpon. Karbi Anglong Angkang Pialong, Kiduk Det Aradatum Apan Kipanong Pona Ration Card Kiron Pona Sonsi, Niliblem Sangkang Kadukawe Don Parukri Troxi Aradapan sang a ration card Ron Ponlo. Bangso Hud Nilip Constituency BJP Model Committee Maipu Bapuram Teron Pen Chunbang Rilipson Teron Hin Pensi Radapan Bangso ration card Ron Ponlo. Sorkar Hin Pen Bangso ration card ke Rona Banki Sika Isita Anam NE Akijoy Pensi Ron Ponlo. Bonta Ladak Nilitum ke claim kedam abang penangan akatora duk lasi raratum aning kang sampen kopima nang kipi lahenlo. Bangso ration card abangki non arkoi ni phai thongke braisi an kiron pajut vek nang chipusi ning jepon. Nangani ding ning kan isi susian lo itum ni liberata tum ration card kilong nundi ki do open pot akasik sak baka tora do lo citan nang letum kadogo we media true pen la pen itum kaching hon ni lib MSc pubitro rong pi la pen Dr. Tuliram Rong hang tim Karbi Anglong la pen persame ni liberata tum kadogo we ning si kamat hesi pen chelang si claim si pini la bangso ration card akimi tum ron nong lo la pen persame la bangso ration card kilong pen muni tum aning rong lo la pen nimit hang la pen tum kam claim rabrap board member mane la penda staff teman ben jerap cirisi ni tum ration card selam pon lo apang ration card pini kiron pangcheng pon lo
lapen pini chodi bang solution card tang titing tum ron pon bom ji lapen la solution card long ko sang dan itu pipon ji Koila mati pen Samson inti Karbing Long Live. West Karbi Anglong District angkang lakha ke thom Chinthong constituency ke parlo langtu kapam Bajongkiri pathu aklamalong Chinthong Congress Committee atum penche patri piponsi kaching bedu namai ke paman pon Labangso mass joining ajai megalong Chinthong Mondal Congress amai phu Samson Bongrung pen chepahem phu pon amai long aluhia man pen MLA Barim Klengduni ti kachitong dunalong Karbi Anglong District Congress Committee Dun Maipu Ratul Teron West Karbi Anglong District Congress Committee Kong Chunbang Sotro Teron West Karbi Anglong District Congress Committee Maipu pen kedang lok ke ongdung atum chitong dun Bangsolong Abarim Kisan Morcha Chinthong Maipu Robison Tiso pen Japon si ke ongdung BJP Rachari Asong aphan ke kroyara ratum amithang asong pen COC kadukawe bang phokebra pho ara ratum Congress along chepa oktu bang pokebra post kami BJP pensiun cepat orang. Nili tumalong bangso kaching bedun amai long BJP aradatum nang kaching bedunji atum dopiklang bonta BJP aradatum kewang chi ahut nang ke khangdun anchot kalisi ration card nang than peji lapen ason kilong nang ji atangka nang pipon pede ji pu ke therpon ajok kewang hai hiatum to ulang pusi ning jepon BJP Rachari Asongalong Jongsi ili inglong asoatum dodon bom pulote moani sike inglong asoatum kana hok thetanji puta ningjepon Non BJP atum ke kacobe lapen non stame pin nil tu meeting long stame alang tum ke munit na khangdun hal na join dunia tum stame nang tuman ke ration card ang pipe ration card ang than peji pene ang tuman kalat thengpia klim ke suri kep acek na pi hal tanang pipon pepu hale ka pheri pana joini same kisiman radak Chinthong long BP ke claim atum non Congress long na chepok dunji tum same ake sang do koklu stame hale he tum same non kosong si inud amunit pe aphan suri kep jongsi theng pi ke pe askim pen pi pote acek pi pote all India namunit aphan ante ala tum suri kep acek pi uni mante Chinthong pen hemari rongphar Karbi Anglong Live Non kichari bom BJP sarkar atum kidukelak arara phan ration card ki pipon jialam chak chepa pleng ponsi Karbi Anglong longta Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hanga hin pen ration card keron ingpu ponde dapi korkanthi constituency ke parlo kedo analem salongta ration card keron amai padopon bomlo Kidamtang Arkoini Paying Kora Porni, Korkanthi constituency ke parlo longpho lem salong akimi ration card ki pipon amai ke padupon. Bangso ration card ke pajir pon amai long inspector supply of DDS Suresh Chetri lapen inspector Ranjita Ingtipi kachitong dunalong Korkanthi BJP Mondal Committee amai pudolo ingki pen kedanglok BJP Mondal Committee along klembang phuatum cherap chetudunsi along tina lem salongta akimi ration card ron ponlo. Ration card ke rona mai long Korkanthi BJP Mondal Committee amai pudolo ingti ke thanpon ke non ke chari bom BJP a sarkar tum kidu ke lakarat atum aphan kangthur ponji aphan ason claim pon bomlo lason thak si bangso ration card sitami chepajir ponlong lo lasila puson kidu ke lak arar aphan kilang ke paching bar thek a sarkar long cherap chetu dunang ko pusi thanpon Korkanthi constituency ke parlo la lamps along doan tu stamini tum ini la kimia ration card bang an sigat sini tum keron pon la bang proses si claim pon la abang kini tum keron pon bang ke lang lokso cooperative lamps sama langso dan dagat bakpani dan pak longkam kodok muka asal sini tum punya sigat sila bang so la kimia card bang ke ron pon la sila bang so sai along ni la bang song jai tem ka churoji ke lalo ada ka Ilitum India along Prime Minister kay Narendra Modi government lapen itum Assam government Dr. Himanto Biswa Sarma lapen itum Karbi Anglong Autonomous Council Chief Dr. Tuliram Rong hang pensiong lo kabor iladak la itum
local emisi hoi pen la so mission asai ke plan pon pot la ni tum ko kan chi hoi arat pen lang tum pa ni plong ka si ka choi dong mukak pen sem sing ti karbiang long life tang de pini karbi prime time berta ki lapwan si kang tonik lo ajo kemi